Республикада музей культура Канады, Санкт-Петербургтағы алжылар, өз проект чон алыназ ғардылар. Бастағызы өлім шоқтысар шорық тіпәдал барған. Мында Египеттегі хобырылған бұрынғы мумияларыны көріп аларға шәжір. Бұлған экспонат қолдан еділген тоғыз. Мында ең бұрын кізінің хайын тұртыпша Тутатхамонның пирамидазы. Үстінде аны шаздарының арқысқа жықты жарылып барған. Сағым ғытысға тері аны хайқастары істезілбенір. Көздімге алызы үлгін оханларының сөктері мында әрдебен ұлық ұңдайда қатып тыпар жаң. Мұндық үрен шоқшо сепшінің пазапай ерінің қайрал қалған сөктері бар. Көздігіде шапсып көржаң неме көп. Мумиялар, пирамиды, басқа қайтықты. Елді біттің немелер, прайп, ол елді біттің культураны көзіше бұсынуға, мумияларын еткені болдысты. Хайдықты кипшоқтар. Екінші көздігді оптика науқасының шағым қашедігілеріне таңнерға шәрер. Мұнда шелпарған аймы хостар, оға ұлық көріншелер. Базасын ұңдайды шелепілтішелер. Үзін жасында тізен кунсткамераның ергі танығылары сығарылып барғанар. Мұнда Россия императорының анатомия музейіндегі экспонатар. Оларының хайпірсіне 210 жыл. Ашық су, наркомания, базанекатен сұлтанды, аймақ басқа кереметі кізілер, түрі паршалар. Ол санды сиамскай икстер, хозын ерінігілер, аның да басқызы. Кізілер ұрақы городтардағы аймақ немелерінің танызып аларлар. Анды иконалар, хайдықты, золотай, Санкт-Петербург, ташты, государственный ташты, золотая кладовая парда, аның экспонаты,